Kɛ jɛn kui̱ luɔk mɔ go̱o̱rɛ wä kɔn banɛ work hard thin. Dee kɔn support mi gɔaa dee kɔn lat. Ko ciɛ jɛn the last in peace mi naan ɛ luk ni jɛn. Bi na ben wä kä peace nyɔk min kula negotiation kamɛ diɛn kɛnɛ kumɛ. Mi naan ɛ kɔɔt ɛ wä wa duer gua̱ndi̱t wakɛ ŋa̱c kɛnɛ wä thilɛ duer. Dee yɛn min ca lat mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ min ca lat ɛ nɛy tin te kɛ Unity State. Alɔ cikɛ bi raar, ɔ cikɛ wä wi̱c car. Number in raan mi cɛ nyɔk ɛ tuɔɔk kä Juba, kiɛ cɛ tuɔɔk mɛ nɛy tin te kä kɛmni, amäni ɛ kɔn nɛy tin te kä Western world. So dee ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Na di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko ba mat kä tin tuɔɔk kä kɔɔr thɔŋ mi ko lat kɛn ɛ wut mɔ a luɔ̱nydɛ. Mi lɛ kɔn a lɛt kɔn la lat ni ŋɔak ci kɔn ŋɔak lɛt ciɛ nɛy tin cɛ nɛn kä Unity State ti ci wä wi̱c car. Number inan. So mi lɛ kɛn a lɛl i̱ ciaŋ inɔ kiɛ ni weekend dee gɔaa. Komi nan ɛ big support kä ɣöö dee nɛy tin te kä thiec in. Dee kɛ bä raar kä dee min tuɔɔk kä South Sudan dee ŋa̱c i̱ ɣöö ŋu tuɔɔk. So bikɛ ɣɔr ruac thi̱n bi journalist ni bikɛ te mi lar kɛn thi̱n kä ba guic kä ciɛ mi guic jɛ kä ciɛ min bi kɔn ben guic kɔn nɛy tin ci te kä Unity State ni gua̱a̱m. So nɔmɔ dee gɔaa dee kɔn lat. Ti kä kɛm walɛ ti dee cieŋ mi cia rɔɔdun regroup. So dee yɛn kac raar dee yɛn min tuɔɔk kä South Sudan dee yɛn lat. Kɛ lɛ support mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee kä luäk kä nɛy tin te kä sijin. Junub Sudan riɛk dee di̱tdɛ kɛ riɛk dee duŋ position ni kɛnɛ duŋ yio̱o̱ni. Kɛ la riɛk da̱rɛ wä ti kua riɛk ti kɔŋ kula wa mat kɛn kɛ jɔk. So kɛ riɛk kuäärä ɣöö ŋak lar ɣöö dee ni kuäär. Ko ni kɛn nɛy ti kua̱r amäni kua̱r military kɛn nɛy ti cam yio̱w kä Junub Sudan. Ko bi power bi use kä nɛy tin thil power. Ɛ jɛn ci na rɔ̱diɛn liŋ kɛ jɛ ciɛ ɛn guɛy jɛ ɛ luɔ̱c riɛk mɔ ca ciɛ jɛn ɣöö ci mal ben kä Junub Sudan. Ko ca kɔn lony kä cɛ kɔn wä. Cɛ la̱t tok kɛ kɛn diaal ɣöö kɛn group ɛ kɛl. SPLM mi ŋot ɛ ka̱n ni da̱k. Ɛ jɛn ɛ ca lar ɣöö cɛ vision ni cɛ loss kä cɛ direction ni cɛ loss. He was one of them. So lan ni thɔk kɔn Junub na la ni da̱k guic mi ji̱n kuäär inɛy tin cia kua̱r kiɛ nɛy tin la civilian ni ileny kɛ. Di kɛ ku leny di. Kä kɛ citizen ni cie ji̱. Ɛ kacdu min cam na jɛn group du mɔ tɔt mɔ. Ko̱r a teni yɛn thi̱n. Mi wä ko̱r na wä ŋɔ̱ŋ bi mal ben. Mal mɔ ca bi nyɔk däk. Kɛ ɣöö ŋot ɛn tämɛ tëë nɛy ti bum kɛ ko̱r. Ɛ jɛn ci ŋɔak cikɛ ni wä. Guɛy jɛ ɛn kɔɔt ŋotɛ. Yɛn nɛy te köök tɔ kiɛ yɛn nɛy te kucɛ celebrate. Still yet. Mi ŋäc ji̱ kɔɔt. Ci kɔn wä kä kɔɔt. Kɔɔt nan ɛ part of international court. Dɔ̱ŋ dee bä kä naŋ ni pay bä kɛ ɣöö ba thar ba lɛ kɔn gör ni kä kawai ni wanɛ. Ɣöö kawai mi cieŋ ci wä kä kɔɔt cɛ ya jiök ɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ in the same time. Bikɛ lo̱ wä nyuur. Otherwise dɔ̱ŋ ba jaŋ ni warɛgakni. Biɛ ku lo̱ wä ŋa̱c ɛn ɣöö dueeku kɛn di̱n kiɛ cuŋku kɛn di̱n. Kɛ ɣöö kɛ lawyer kä rɔɔdiɛn bikɛ lo̱ wä duɔl kä rɔɔdiɛn. Mi guic kɛnɛ mi ci na bi naŋ bi kɛnɛ wä moc cap in guic kɛnɛ. Yɔ ba bi nööŋni result la kɛn. Kɔ lamnɛ duɔɔr liɛpnɛ wuni. Lamnɛ duɔɔr liɛpnɛ kä lamnɛ lat ɛn te kɔn thi̱n lamnɛ ya la cuanɛ ya kamnɛ cuɔ̱ŋ. Cuanɛ ya käp cuɔ̱ŋ. Cuarɛ wä ɛn tɛmɛ mɛ te na kä Jubɛ ɛn tɛmɛ i̱ te na kä kɔɔt. Yɛ riey nhial nani cɛ dee ben kä nɛy ti nak kɛ yɛ kä front line bä cikɛ dee wä. No, go̱o̱rkɛ ni wee kɛ ɣöö kɛn mi wä kɛ wä luuth. Kɛn dee ni bikɛ na näk mäni ɛn kɛn ji̱ kumɛ ti kɔn ba yio̱w ti ŋuan ni kɛn ti bi nambär ti di̱i̱t bi li̱w. Bi li̱w ɛ bia liŋ. Cäŋ ci nɛy in te kä kɔɔrɛ cikɛ win. Go̱rɛ ɣöö wi̱cdun la̱a̱dɛ jɛ wi̱cdun cia wä rɛy ŋotdɛ cia guic mäni ti dee wec. Kä te diɛn pur ni ka̱a̱dɛ ca joc ji̱ ka̱a̱kädɛ. Guic ni ya̱a̱ndɛ ca ya̱a̱ndɛ naŋ ca cam. Ca tiec kɛ cua̱th. Cɛ end up mi la, ala homeless. Kä nɛy ti wakä lony wä ni kɛn ciëënikiɛn, tharainikiɛn, i̱ kɛn kä la̱t businessnikiɛn. You have to canɛ bi support ni nɛy tin te raan kɛ buɔ̱m, dhɛ nɛy ti ku li̱w ni kɛn ciɛ nɛy guɛy kä rɛw ji̱ thil. Ciɛ min guɛy yɛn mi la cual i̱ luäk dɔŋ. Nɛy ti cuc. Kɛ ji̱ kɛ män kɛnɛ gaat kɛ dɔŋ. Go̱o̱r ɣöö banɛ ca thi̱n nɔm. Ɛn däŋ ŋuɔ̱t run rɛth kɔk.